boleh menggoreng ya, dulu tenangnya. Pokoknya kamu jangan ragu sama Noel ya. Noel akan ajak kamu terbang ke angkasa kalau Noel udah sukses nanti ya. Muah. Sayang banget sama yang ngundel ini ya. Pokoknya jangan ragu sama Noel. Noel nanti akan berikan semua, tenang aja. Bener ya, jangan bohong. Ya, ndak bohong Noel. Noel pidan taén nguluk-nguluk ajak yang ngundel. Ya, ya, ya. Pokoknya yang ngundel tenang aja nanti. Ya. Apa yang ngundel minta? Geboh mulut bener. Nah, ndak geboh, ini sélanya aja menggoreng. Ini kan séla menggoreng, bukan melablag. Kamu jangan macam-macam, Noel. Nanti tak ura basangku sini. Ndak. Pokoknya tenang sama Noel ya. Ih, ngapa tuh? Noel. Apa tuh? Noel. Lupa tuh. Aduh, nandang nih. Aduh, cicing. Nih, ketara pecah nih. Ngajak sundel mesti di tengah. Aduh. Usah aja bungut beliau. Aduh, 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 mengkeb, mengkeb, mengkeb. Aduh, aduh, di beteng kasur mengkeb aja sih, cukup, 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 aduh, klé. Nah, aduh, di tengah gentongnya mengkeb, tengah gentongnya kayak undel, aduh, klé, ketara pecah ngajak sundel mulai nih. Enggal, enggal, enggal. Ada kita punya telepon, ha? Halo, Noel speaking, WhatsApp Dup speak. Eh, Malika nih. Eh, Malika, engké katumben nelpon Noel nih. Noel lu sibuk nih aja nih, enggal. Ah, kéné-kéné, engkén motor becair nih. Eh, becair motor. Hah? Apa? Ao, ao. Eh, sing ada, sing ada motor, nyeng orang ada motor. Seken aja. Seken, klé, cang sing taé sing kéto ka jak timpal deh, cing emosi Noel lah. Eh, itu kéto, Man. Eh, Noel ya, kanti emosi, antem cang pelengan ci, kanti ci dadi kecap, buena. Ci inget sing. Apa? Ci inget sing pidan geus medagang saté. Ci sai nyemak-nyemak saté cang, taén cang nguyut jak ci. Ah, jani masalah motor ondén cair, jani ci nguyut jak cang, engké maksud ci matimpal ci kesuwut menyama jak Noel. Wéh, motor tuh timpal cang meli, bangsa. Sing ada nak meli tuh, cuma cek. Nah, sekleng ada bisa tawang ya lemoné cang ada motor, nah, klé, terus tak minum arak nanti kocok celak pedidi, nah, sekleng ci Malika, bangsat, ci antem cang dadi kecap, ci kacang gijek, kacang kecik. Cicing. Mi, sebenarnya pengen kali punya pacar ya. Sebenarnya cewek itu banyak, tapi yang mau udah nggak ada. Itu gimana caranya? Bakat antem pelengan pedidian gini caranya. Kalau dipikir-pikir tuh, lihat yang pacaran tuh ya enak aja ya gitu ya. Yang pacaran ulang tahun terus dikasih surprise kan gitu, check in di hotel banyak balon-balon love. Ada tulisan HBD my love pakai bunga di kasur. Habis itu mereka ngapain ya? Ya, yang udah tuh bakat pikir, klem udah mulai lu nah, klem liu jeung gayanya minum arak lu nah. Eh, manpis nih, manpis nih, mantap nih, mantap nih, petek lu nih. Semerua ketekul gamang, semerua ketekul gamang. Ih, mantap. Bisa ke komplek wénjap nih ngalih cewek pandai sugeng, pantat gedé, susu ageng, asik, asik, Noel nih, Noel, eh. Nunggu aku jak Noel, eh. Yeah. Man, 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 man. Hah? Ada polisi di muka tuh, man. Sing. Pak, ada polisi tuh. Polisi tidur tuh, cicing. Cai sing tolih ci matan ci gedé-gedé yo. Jalan ah. Sing, man, mejujuk ya, man. Bungut ci polisi tidur. Sing. Polisi tidur tuh di bawah, man. Tuh, man, keleng-keleng ci mejuk becang janiné, man. Engkén jani, man, polisi dah dua di muka tuh, man. Ci sebenarnya aku gemes sing nyemak motor kéné, man. Ci nyemak gaya lebih, ci no ngeruat cang. Sing, ci santai ké, ci. Orang ké cinya, nah, aja, ci kan. Nah, orang ké cinya, ci to antem ca pelengan ci. Eh, bukannya kéto, man. Umur cang nu cenik, man. Cang dot ngasanin goyangané Aura Kasih. Sing ada Aura Kasih, Ayu Puspa nu ada. Men kéké carané, man, kan ada Putu Bahagia. Nah, cang numpal Putu Bahagia, ci, nu ké ci ragu ja cang. Oh, ci jalan, ci, bang, antem ca bakat pelengan ci, nah. Ci numpal Putu Bahagia, pan dadi Putu Bersedih, nah. Nah, nah, gampang tuh. Eh, stop, eh, stop, eh. Ini motor curian, eh. Enggak, Pak. Ini motor milik dia, Pak. Coba dia tanya, Pak. Saya disuruh nganterin dia ke bengkel. Benar, ini motor ini punya kamu? Ya, ini punya saya. Saya di belakang. Nah, jangan bohong-bohong kamu. Kalau nggak percaya, Bapak ambil aja. Ini nggak apa-apa, orang kaya saya. Lu pelenganmu kalau bohongnya. Ya, tapi makasih banyak, ya. Ya, ya, sama. Malam minggu ngelapis 500, kija tak melali ni nah. Oh ya, ngecok 100 jak timpal meli arak sing mecampur, berarti susuk ben 400, mulih minum, kan peteng otomatis seduk basang, meli nasi, sret, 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 simpang bedik ke komplek, ada ke komplek Bungalo kan, ada opis ben 300 Bungalo alih kan gitu. Ben 100 sing kan enak, anggo makan ben mani kan. Tuasan bapakné mamitro tuh nak leng. Ah, step can asal mau nih. Step apa, step apa? Ya step bocor rasanya mending jemak bajuné nyak, auto bajuné nyak. Ih, jelek jeneng bajuné masa ke jemak. Nah, daripada sing ada jemak meh. Nah, beda masa cina kapan-kapan kalau dua cina kapan-kapan nih topi nas kleng, cang topi ke repot, man. Ih, ada motor, ada motor, jemak meh. Cika jemak motornya masa? Hah? Ah, masa sing jemak? Eh, yén ci nyemak motor ini, nah cang bareng-bareng kan? Hah? Bareng-bareng harus bareng-bareng sing kita tumpal capek lengan ci benjana otak anggo nah, sekali anggo meli sekin dah lumayan. Sing man, sing masalah sekin, yén ci nyemak motornya nak kal kéné dadéné man, kal gedé dadéné gaéné gedé aja nih, ci berurusan ya polisi nih, hukum ini hukum, hukum namanya ci hukum nyemak motornya. Hah? Otak anggo berpikir man. Ané otak, né bungut. Ada bungut ci bé, coba ké sengkén, jak adep nasi bé, diloakin nasi né. Nah, pokoknya ci harus bertanggung jawab. Nah, cang tanggung jawab, ci tenang. Cang bisa negak motor, Man. Dandan, dandan, cicing, dandan, nasi kléng, belok aja ci antem, cang bakat péléngan ci. Ci jongkrak né. Oh, né jongkrak dah né. Dandan kan. Nah, ngalih. Maaf ya, kita temenan aja. Kamu tuh terlalu baik buat aku. Makasih. Memang betul lah, saya kayak mana alih buat. Mai tos, lupa tos. Iya, mantap, pas sampai ke antem péléng né. Yé, nuar rapotan jak datua né, ranking 1 né, ranking 1 né. Beloknya ke denu nyampe, cicoknya pas sampai ke antem péléngan mémén sama didi né. Minggir, ci, minggir. Iya, Immanuel, ya, negak-negak kamu lu anggapnya umah pedidi né, dogol kenyal, cang jujuk, nak, aduh. Semutan, berarti sih, asalnya cegut cicing, mara. Ngomong-ngomong, cang dot metakon jak ci, ci kalau udah besar mau jadi apa, ci? Dagang saté. Oh, adi dagang saté, ci, seken aja cang metakon benah-benah, né. Ao. Dagang saté. Cara di Harmonia tuh, dagang saté mancing wek jegég, nawang ci video klip Harmonia tuh kan? Nawang, Cang, tapi cang peduli. Tapi itu kan video klip dadi gaé, Man, dadi gaé. Wis peduli, yang penting mancing wek jegég dagang saté. Badane usak né, nak bohongan tuh. Settingan, settingan, Man. Acting tuh, cinta-cintaan yang palsu tuh adane, Man. Cinta asing asan. Ada cing awak-awak ngomong apa sih bakat antem cang péléngan ci sakati besar. Ada cing awak-awak tuh. Man, Man, yén cing antem péléngan cang, antem cang balik péléngan ci, Man, mana cang gedebong ngoyong. Eh, ci banding antem cang. Cepat kok né cang kedadi dagang saté, paman cewek jegég cara di video klip Harmonia. Kemudian bener mah keran ini. Sing nawang cang. Apa pesuang ci tuh jani? Né, makan lu ya, makan. Né, bom tuh das kleng. Sing lakar saté né. Aduh, jeg bilangnya 5 menit aja, tapi taunya udah 1 jam lebih, jeg kadang sai aja pasang Noel tes bakat antem péléngan nak lén, mau tawang asan. Coba aja Noel gitu, bilang dah, jadi cowok kok lihat, coba aja cewek gitu, jeg bilang dah itu wajar, jeg sing ten benah dah nak mani, ada mulai benah kleng, sap cang tunang cang nak pulang kampung, cang udah ini maklu-maklu magaé malu né. Hai kakak-kakakku yang tampan dan cantik toh, perkenalkan nama saya I Komang Immanuel. Saya sudah lama tinggal di Bali. Noel di sini tuh cuman ingin mengucapkan terima kasih banyak aja buat kakak-kakak semua yang sudah mendukung dan menonton akun ini ya. Maaf jika Noel kata-katanya kurang kasar, Noel berjanji pada kalian semua akan lebih kasar daripada sebelumnya ya. Ya cukup dulu segini Noel ngomong ya, pas yang bakat antem nyan péléngan nak lén kan repot lagi Noel. Noel lagi emosi soalnya nih ya. Pokoknya Noel cabut dulu, cium dan peluk hangat dari Immanuel. Muah.